Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv rov qab los ntsib nej os rau hauv live Facebook. Yog hais tias nej leej twg pom kuv qhov live no ces pab share rau nej cov kwv tij thiab phooj ywg thiab txheeb ze yom. Ok, rov qab hais rau nej yom, tsis muaj xov xwm zoo. Muaj tej yam li hais tias tu siab, tej yam li hais tias ua rau yus poob meej mom yom. Tab sis peb ua neeg nyob ces yeej muaj tej lub sij hawm zoo li no los yeej tseem muaj lwm yam phem tshaj qhov no. Ua ntej kuv yuav hais ces kuv nyob rau Minnesota na yom, Minnesota, nyob Saint Paul, Minnesota. Hnub no yog nej cov nyob deb yom, kuv xav hais tias ntshe snow twb tu lawm no, snow twb tu lawm no tab sis mas ua cas rov qab los dawb paug thiab no na. No rau cov phooj ywg nyob sab ntuj tim ub los yog sab hais tias nyob rau California los cov state los yog cov xeev uas nws tsis muaj snow na yom. Ok, kuv xav hais tias twb tu lawm no tab sis ho rov qab los. Qhov no txhais hais tias kuv xav hais tias kuv lub neej dhau los hais tu pluam tag, kho kwv tij neej tsa tag, kuv yuav tsis muaj yeeb ncuab lawm no tab sis kuv tus yeeb ncuab tseem nyob ze ze ntawm kuv thiab na. Thov txim ntau ntau. Qhov no hais rau ntawm kuv poj niam thiab nws tsev neeg. Tej no tsis yog kuv txhob txwm ua, yog muaj tus neeg khib, muaj kev chim, xav tsis txog, nws thiaj ua no kom kuv puas. Qhov kuv puas no los kuv lees txais tab sis mas ntawm kuv tus poj niam tim ub na, nws tsis tau txhaum es muab ua li no, yog ib yam uas ua saib tsis tau luag yom. Ok, kuv tsuas hais rau nej hais tias kuv hnav lub tsho no na, lub tsho no lub hnub kuv qhaib kuv poj niam na. Ok, cov uas nim no tsis ne paub tsis txog los qhov no yog kuv qhov proof na yom. Qhov no yog kuv poj niam wb pluas mov uas khi tes uas lees hais tias wb yog niam txiv txij hnub ntawd los na. Ok, ces cov no yog cov neeg tuaj khi wb tes, muab wb ua txij nkawm yom. Ok, li ntawd na, qhov no hais li ntawd rau nej paub. Kuv yuav tsis pom qab hais li cas rau kuv cov kwv tij los yog kuv cov neej tsa Hmoob Vaj yom. Ib pliag xwb muaj tus muab yus rhuav li no. Kuv mas tsis luaj twg tab sis kuv poj niam nws nyob muaj neej muaj tsav, muaj txheeb muaj ze, nws yog ib tug neeg nyiam loob nkauj, nws kuj muaj phooj ywg coob, qhov no ua rau nws puas ntau heev na. Tab sis kuv mam li, kuv twb hais thov txim tas rau nws los hais thiab, kuv yuav hlub nws tshaj qhov qub no thiab, kuv yuav ua kom zoo tshaj qhov no thiab tsis pub tej no tshwm sim lawm. Peb ua neej nyob yuam kev, yus xav hais tias dhau lawm ces nyias mus nyias ib tug txhob thab ib tug tab sis tseem muaj teeb meem los qees. Qhov no nws yog, nws tau kuv cov no vim nws tau kuv lub qub xov tooj, kuv tsis nco qab muab lwm tej ntawd lawm es kuv xav tias yuav tsis muaj teeb meem no tab sis mas txawm li cas los kuv mam ev lub txim no na. Qhov no kuv yuav hais rau tag nrho kuv cov Facebook phooj ywg los kuv cov phooj ywg los kuv cov txheeb ze los yog cov uas kuv tsis paub txog nej lawm yom. Kuv xav kom peb Hmoob rov qab hlub Hmoob thiab es kuv yog ib tug kwv tij Hmoob, kuv tsis muaj lub siab phem yuav ua phem rau leej twg yom. Kuv tej kwv tij Hmoob kuv yeej hwm nej ib yam li kuv tej kwv tij, tej kwv tej tij na kuv yeej hwm nej txhua txhua tus vim kuv yog tub lag tub luam. Kuv yeej saib nej yog ib co neeg tseem ceeb rau kuv, tus hlob tus yau tus ruam tus ntse kuv yeej hwm nej tag nrho ib yam na. Ok, qhov no kuv faj ob peb los rau ntawm cov phooj ywg uas hais tias nej paub tsis txog kuv es nej ho tau pom kuv poj niam ib daim duab no na, es nej muab share tuaj rau cov uas ho paub txog kuv no yom. No kuv tsis muaj qhov chim rau nej na, tab sis mas cov es nws paub kuv na, muaj coob coob tug mas nws kuj support kuv na, muaj ib co lawv kuj sau ntawv tuaj support kuv, tuaj hais lus zoo, tuaj hais cov nkauj muam los muaj, cov phooj ywg txiv neej los muaj, lawv yeej tuaj hais tias tej no me me xwb npawg, tej no me me xwb, txhob muab xav ntau ntau yam yom, ib ntus xwb dhau lawm, kuv yeej xav ib yam li ntawd. Ho cov uas paub kuv na yom, es muaj ib txhia mas support kuv, muaj ib txhia mas nws tseem pab muab daim no share mus rau lwm tus. Cov es muab share rau lwm tus na, kuv xav hais tias cov phooj ywg, kuv tus yeeb ncuab ua li no rau kuv, twb txaus kuv lawm, es nej thiab kuv twb tsis muaj kev yeeb ncuab, es nej tseem muab kuv poj niam ib daim video no share rau lwm tus, es nws paub nej tsis paub kuv na. Tus tsis paub kuv mas nws tsis paub na, ces tus paub kuv na thov nej yom, thov es ib tug npog ib tug na yom. Tej no, qhov no yog hais tias kuv poj niam ib txhob txwm los ua daim nam no na, number ib yuav tsum muaj license yom, number ob wb tseem ua zoo tshaj no na. Tab sis no yog wb yeej ua rau wb xwb. Peb ua tib neeg nyob tsis hais haiv neeg twg, peb yeej muaj yam khoom ntawd yom. Cov es txhawb nqa kuv los muaj, cov thuam thiab yws los muaj. Cov thuam na, cov es nej thuam thuam tej no na, kuv yeej ntseeg tias nej muaj mas, yeej muaj ib yam, tab sis mas nej tsis xav nyob rau daim video no rau sawv daws pom xwb. Ces nej txawj txawj thuam tab sis mas yog ho tsaug nej ne yom, nej ho xav li cas thiab. Kuv xav kom nej pab koom tes kuv thiab kuv poj niam wb, es yog cov paub kuv na, thov txhob share lawm tab sis mas kom nej pab koom tes muab xa tuaj rau kuv. Kuv xav paub hais tias kuv cov txheeb ze uas nws yog Facebook phooj ywg nrog kuv na, muaj ib txhia lawv yeej xa tuaj na, kuv ua tsaug ntau ntau rau cov es nws xa tuaj rau kuv na. Ho cov es tsis tau xa na, thov txhob muab share rau lwm tus tab sis nej muab xa rau kuv, kuv xav paub seb muaj pes tsawg tus pom txog qhov no los yog paub txog qhov no, kuv xav paub qhov ntawd nws tseem ceeb rau kuv na, ok. Yog nej tau lawm txhob txaj muag, kab tsij share tau rau kuv, kuv tsis xav li cas, vim hais tias tshwm sim thiab tsis tshwm sim twb tshwm sim lawm, pom thiab tsis pom nej twb pom lawm na yom. Ces peb nyias muaj nyias yam khoom ntawd es qhov no yog kuv hlub kuv tus txij tus nkawm xwb, kuv yeej paub hais tias, pov thawj nyob no ne yom, kuv tus poj niam wb na, pov thawj nyob no, kuv hlub kuv tus poj niam no yuav tsis txhaum leej twg. Nej hlub nej tus txij tus nkawm yuav tsis txhaum leej twg, kuv yuav tsis comment dab tsi. Kuv tsuas txhawb nqa hais tias nyob ua nej nyob sib sib hlub, vim hais tias tus coronavirus twb los lawm, tib neeg tuag thoob ntuj, twb tsis paub tias thaum twg twb yog yus thiab yom. Ok, so kuv yuav tsis explain ntau ntau na, es tsuas qhia li ntawd kom nej cov es paub kuv poj niam thiab los pab support kuv poj niam thiab yom, tsis li no ces pab stop qhov ntawd yom. Ok, ces qhov no yog kuv ib qho private life xwb es muaj tus neeg lub siab nyoos nws muab ua tau li no los thov nej koom tes na. Ok, kwv tij neej tsa peb hais tag lawm, kuv tsis tshua nug nuj tsis tshua nug nqi tab sis mas luag tseem muaj txoj kev ntau ntau yam thiab, luag thiaj ua tau li no rau yus tab sis mas tsis ua cas, yog kev kawm rau kuv xwb. Es no kuv yuav tsis hais ntau ntau rau hais tias hais ntau los hais cov qub lus xwb na. Ok, ces qhov no kom nej koom tes, txhob share ntxiv lawm. Thov nej tus twg yog kuv poj niam, pab txhawb nqa nws na, tam sim no luag nyuaj nyuaj siab na. Ok, luag yog ib tug neeg nav loob, luag muaj phooj ywg coob, tam sim no luag nyuaj siab heev yom. Ok, es qhia li ntawd rau nej. Qhov no ces kuv muab xaus li no na, es kuv txhawj txog ntawm peb tsev neeg Hmoob los yog tej txheeb ze yom. Tam sim no tus corona no nws yeej los muaj ceem heev, tus coronavirus no nws yeej muaj ceem heev na. Kuv qhia rau nej tias kuv muaj lub tshuaj no na. Ok, kuv muaj lub tshuaj no, lub tshuaj no Raws li lawv hais mas tus coronavirus mas nws twb muaj zog tsis npaum li flu na, flu yom, Fab Kis hu ua dab tsi no, rhume, yog rhume na yom. Tus flu mas tseem muaj ceem tshaj lub no, yog tsis muaj lub no ces kuv mag flu ob zaug peb zaug lawm lub xyoo no na. Tab sis lub no kuv siv lub no na, lub no nws pab rau kuv thaum es kuv paub hais tias kuv yuav tau flu na, ces kuv tsuas yog txua ob peb teg no rau qhov ncauj qhov ntswg thiab pob ntseg thiab tej no xwb ces tus kab mob, ces qhov flu ntawd ib pliag xwb ces nws nkaus away lawm. Kuv yeej paub tias kuv muaj flu li na, kuv hnoos heev li na, ib pliag pawv lawm. Qhia li no rau nej. Qhov no nws zoo rau ntau ntau yam na, lub tshuaj no na. Nws zoo rau cov poj niam uas los yog cov txiv neej uas cov neeg muaj mob migraine no yom, mob mob taub hau na yom. Lub no pab zoo heev na. Tsis yog pab rau migraine xwb, pab rau thaum me nyuam txhoj puab, nws mus txhoj puab es nws mus vau tsoo nws los ntshav na, los yog riam hlais. Lub no tav ntshav number ib yom, tav ntshav number ib, thiab nws ua zoo rau koj uas zoo heev, nws zoo saib cov uas tej cov nqaij daim tawv uas nws to lawm na. Los yog kub hnyiab na, kub hnyiab mas nws zoo sai heev nkaus li thiab os lub no na, ok. Los mus rau kab tom los yog yoov tom los yog uas Meskas hu bed bug tej ntawd na, nws tom yus na, nws zoo heev thiab nws tua no yog lawv yeej hais rau hauv no tias 99% tua bacteria no na. So nws yeej pab zoo heev, yog nej muaj cov neeg muaj li hais tias nyob li cov poj niam lawv muaj yeast infection, ntse pob tais, yog mus rau sab hais tias mob hniav, qhov ncauj tawm zoo heev, yog mob hniav no xwb, ces nej keep, nej haus tau. Lub no lawv kuj hais tias zoo rau plab, mob plab ulcer na, ok. Yog thaum mob plab ulcer ces nej qhib kiag no ces haus xwb, haus xwb. Qhov no yog qhov es dab tsi no uas qhia li ntawd rau nej hais tias tus kab mob nws los tsis paub tias thaum twg txog hauv peb zos, tsis paub tias txog tus neeg txheeb ze yus yom. Lub tshuaj no thaum koj paub, lawv twb qhia qhia nej hais tias nej tau tus, thaum qhov symptom mas nej yuav tau tus kab mob ntawd no ces yog yus mob taub hau kub thiab nqus, txhawv qa los yog qhuav qhuav tej ntawd na, es yus nqus tej ntawd na yom. Ces qhov no yog qhov symptom na. Yog nej xav hais tias nej tau tus ntawd los yog nej muaj lwm yam mob li kuv hais, txhob ua siab deb na, hu tuaj rau kuv, kuv xov tooj yog 651-332-6262 na yom, 651-332-6262. Es no uas kuv hais li no rau nej xwb, lwm yam mob los yeej tseem muaj tshuaj thiab, tab sis mas muaj kev ntxhov siab thiab ces kuv tsuas qhia me me li no. Ces kuv txhawj xeeb txog peb tsev neeg Hmoob los yog tej kwv tij txheeb ze, kwv tij neej tsa, tsam nej ho tau tus kab mob li hais ne, nej ho tsis paub ua cas ne na. Ces lub tshuaj no kuv yeej coj nrog kuv mus tim Nplog, kuv nqa ntau lub na, ces pub rau kuv cov neej tsa, niam tais yawm txiv lawv thiab poj niam lawv yeej pab lawv kawg nkaus na. Es no uas qhia li ntawd rau nej xwb. Es kuv qhov live ces tas li no es kom nej pab comment na, pab comment rau kuv qhov video no tias support kuv thiab kuv poj niam wb. Kuv poj niam mas ua li Meskas hais, she is very, very down to earth, okay? So pab txhawb nqa kuv ua nej tsaug no cov phooj ywg, es muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua yom na, ok. Es no uas vam hais tias xo no rov qab los los tsa lus nej xyuam xim thiab, no no los nas khaub ncaws kom sov thiab, yog hais tias muaj mob no los txhob hnov qab txog kuv lub tshuaj no, ok. Yeej meem hu tuaj na, es no uas kuv los ntsib nej li no xwb, es nyob zoo txhua txhua tus, kom noj qab nyob zoo, tsis pub muaj mob tsis pub muaj nkeeg, es kom nej txhua tus nyob luag ntxhi na yom. Vam tias yuav ntsib nej tom ntej no thiab, ok. Li ntawd nyob zoo nej txhua txhua tus na.